Sum opere mihi gratulor, quod pro singulari ducis nostri clementissimi, ceterorumque academia jenensis tutorum gratia, pro vincia mihi demandata sit, in ta illustri ac splendida litterarum universitate, qualis jenensis est, quae et vetustate sua, et magnorum virorum, quillam nomine suo illustrarunt, fama et gloria, praealis excellit, historiam publicae docendi. Quid mihi potest esse opta bilius atque gloriosius, quam ordini adscrivi amplissimo, tot tanto runque doctissimorum virorum, qui non solum de doctrinarum studiis immortaliter meriti sunt, sed quorum laus et fama totam pervagatur non dicam Germaniam, sed Europam. Cum mihi vero exploratum sit, impetrata solum modo magistri artium dignitate, ad honorificentissimum illud academiae consortium adspirare posse, amplissimum illius doctorum ordinem, oro atque obtestor, ut mihi illum honoris academici gradum tribure, aude dignetur. Nec vero etiam dero, si quod aliud exigatur documentum, quo meab academicae vitae genere aud alienu esse rite testificer, lubentissime me illud exibere. Datum vimariae, die unde tricesimo mensis aprilis, anno millesimo septingentesimo unde octogesimo. Friedrichus Schiller. Ego Friedrichus Schiller iuro, primum, quod puram evangelii doctrinam congruentem contribus symbolis et augustana confessione, velim amplecti, profiteri, atque etiam propagare pro modo meae vocationis. Secundum, quod velim gratus esse erga fundatores huius academiae, serenissimos duces Saxoniae. Tertium, quod velim venerentiam et gratitudinem praestare magnifico pro rectori et ceteris professoribus, et oboidire honestis legibus. Quartum, quod non velim in contumaciam huius academiae alibi petre gradum magisteri, nec studia philosophica deserere, sed ea ornaret promovere, quantum deo adiutore possum, etiam me memorem huius benefici et gratum huic academiae ostendere omni loco et tempore.